Kaham jotono no haino hai lamsok phiro ang ta kaisa kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe lama kinaro chwng bachalaijak, eko bo thangnai tongo, kam khainai rok phaijak. Hwnkhe ang bagwi bo naina bagwi bo thangnai tongo. Ani mama bo ongkhorwi phaijak. Tabuk tamwi tongo phungni 8:30. 7:30 o se school thangnai tongo burani amse borok khe tabuk se ready wnglai tongo. Tabuk se ready wnglai thangna nai tong tiro yang khai school gonti se tok paikha hinwi chirikhok phaikha. Watwi kwlaima hai wngwi tongo pantwi. Cholo! Cholo! Khajri, khajri, nogo direct himdi. Himdi, himdi. Big Boss nai lagi rana ko Biki jen thangmani. Biki je wng thangkha, am bagwi ang mar khaino aro nangjak kha Big Boss ni. Tabuk hwnkhe ang eba khe Manara, eba khe Abhishek no pairwna muchung tongo. Abhishek no pairwna muchung ya hai tongkha Manara bai Arun no se. Jedin je se ang. Tomung mane joto borok, borok aswk bo kaham wng tong mano joto borok ba. Tabuk khai Arun Biki ni se vote kwbang mankha hwnkhe ang aro nangjak kha ta. Tabuk khe phungni 10:41 tamwi tongo, satung paiya kho. Hwnkhe hai phano ri sui ri gana. Ri suinai, lamwi rinai, pore khe berai tongwi. Hwnkhe bo bo thanai tongo tabuk school o. Hwnkhe ani mama tong sini, mane khe bo tong sini ani mama no bono rwinai. Ri sui ri gana tang tabuk. ये देखो, इतना सारा कपड़ा है, इसको धोना है अभी। Tabuk khe bo school thang paikha, bo school thangkha hwnkhe chwng bai songor thanglai tonglai ani kam, kam rok paikha, ri rok subaikha, nok rok pharbaikha, joto kisu thik khe kabaikha. Bai songor thangwi nai toku borani buma kani borok naisingna tonglaio, borai mwkhwi chalainani. Moso yok khai borai mwkhwi chalainani. Ani mama khe ORS twijak, ORS sokjago bo, ORS chai tong khi kupuriya jat hinwi. Sokpai laikha bai songoro, iko nasir borok tam khailai hi. O plastic ni oro se ha dawi nai. Thapa khailaijak, obo thapa tung khe goli thanglak da. Ba, abar bamjak khe ba, ba. Swi kiri jama mar. Borok na aro chwng swi rok tok rok nailai ba, nong thapa se tisa bwla sa. O thapa. Borok khe koi tanlaio. Tam kha. Thanda rando to jibo. Iko sada kora bo tongo. Nong ron da bo? Amo mix khaidi. Ma omo sada kora thok bwle. Mangso hai wngjago ang bono war khang khai. Borai mwkhwi chanani phaimale omo se rwjak sio. Agartala ni bai songoro sokbai mani phone. Chanai kwrwi pho sion simi cha pho hwnkhe chwng hamla khai tong phaikha da. Hai phano himdi borai khagwi chalainani. Mwkhwi, o mwkhwi chana ringwi ba tamo obo chupchap wng tongbai khe kwpal. Ang se opman khala. Ongkha doi. Kachiri bai khe tokuma bono. Koni yakung bai se thutaijak thang. O, boro se ongkha de garjak. O, koroma koroma aro se moila kwrwi, oro. Bupara, bupara de. Tholang mama hana. Pungsi rok bo tongo. Bo borai se tisumo nangjak. Baba kya tokhi wono. Oro aswk borai mwkhwi chalnai chwng tabuk satongo aswk. Kangna nangya. Rwsir di. Twi khopsa nwng nagan. Laijak tiro yang buai rok bo. O kuniya on di hodi. Norok lobi rok ringlaiya da bajai. Bonda. Bogla hwno. Bogla. Ako borok hode. Kohoi Kumar, bwsa bwtwi mama bagwi. Mane bwsa manai hoja hwnma hoja. Agi sikla phuru hamjala tong phuru khe tam ring lai hino. Som nangya. Som nangya bo som. Moso mamang, moso bukur mamang. Kola. Dipor kakha nogo thangsinani tabuk khai, iko bana o jaga thaijwng bachai song. Bo bana aro lainai kok sao. Katla masa tong pho, hwnkhe tai rupchan rok tong pho. Katla khe buini arnai hinwi sajak pho, hwnkhe ang khe rupchan nana hinwi uansugwi tongo. Hinkhe bachai song arom kha hwnkhe tei waisa ang phai phinai. A painani bagwi. Tabuk khe thanglai tonglaikha, bai khe o buphang tola jora chwngno turnani bagwi phai tongo, thangwi tongo. Nogo sokpaikha, nogo sokpaikha nani mama mwtwi thangkha. Muthuri ri rikha bono hwnkhe tabuk khe ang tukuina gana kho. Bahaino bokhorok soi tuku gana tini. Tukuinai. Mai chanai, mai chaya kuphungni. Puila mai chaya gana. So sokpaijak kha iko a roma jaga o a paina hinwi. Narwkna hinwi phailai sini dam kom khe narwkna hinwi. Dogan twlangya sini. Dogano khe waisa bai hajar hajar khe phal tongo ang khe 10 taka rok khe narwkna. Kwchang jagalai swrapsa bathaklai nai hor tonglai tonglai. Narwkdi bono mairok rwchang khe tugui naidi. Nong oro nai gajar baja bai. Kwchang phano leto hwnkhe paio. Hwnkhe yak romwi thanglaikha de haide hinwi. Ang khachik thangkha nogo. Omo kok buji hino chwrai. Hari ha. Bor tisa ongkho phinai puya ang khe kasa kana hinwi bai phone khai rw hwnkhe ba mama muthurwi nai nok kamrok pai sim phaikha tabuk hwnkhe nogo thang tisa tugui phaikhe nako. Ani mama khe yango bai bai thangkha mai chalaina pho borok hwnkhe ang khe tisa nogo thangna tugui phai. 3:30 tamwi tongo, bokhorok bo sui tukujaknai tini, amse chwrai thui tongma se bachao, thuo bachao, manwi khuma se koi bar jani ma phaikha, manwi kaisa huo, wngo ma phaio, manwi kaisa huo, wngo ma phaio, ari khe mamang mas ma tukuliya hwnkhe takhai tukui gera nakho thangwi twi kutung bai, waisa no bwkhwnai bukhukni kok thangbai tong pora twi kutung bai bokhorok sunai tini, khwnai bo komo komo kwrwi sukha nahakari borok bai mwchang. Tukui musui sok paikha, amse tak phano aro mai laiya koi. Ani mama khai dipo jora o jaga mai chakha bini yong bwrwi sarok. Ungko bai aluk baja bai gajor baja bai chakha bo. Hwnkhe tabuk khai chwng aro ma jaga thanglai sinai koi khopsa chalaiwi. Ang to chaya bai chanai ta. Nwng tam narwkna ba katla? Katla kotorma masa se bwlasa. Omba 1000, 2000 wng tongkha na. Narwkna. Na bokhorok narwkna khi tong. Takhe 50 taka se tong. Koi keji kano bachai? 3 keji rokni upor wngnai. Bwswk 100 khai de. Keji 100, keji 100 rok da hwnta. 120 khe rwnani sa hwnkhe 20 taka kom khaisi ta. Kalbus manjak liya, kalbus. Kala blouse da? Kala blouse. Ikola sa, oh. Omo solo kisa kala blouse no nai khe go silver. Tamo wicket? Solai solai hinkhe borok. Kisa metrang matrang jak ta. Oya. Rodi, rodi. Rodi. Ri o ta ta. O puthi chikon sana bo. I ko a khogwi kharkha. Garbo kha. Garbo a tala khajen kha khali. Rikla sa bin laita. A late ma ma ko late ma tongba. Ma sa tin ko koto da. Tei masa tong hwnkhe. Tei masa tong. De, oi, makham do. Obo yang. Iko Milka, Milka gila man tong le. Milka sai, Milka bari tongo. Obo khe, obo ni dol da? Buku gas kap. Kuchi kuchi, kuchi kuchi. Iko gudok. Gudok chajaknai. Obo khe? Obo ni dol ya diba? Thangle ya bo? Sol blasa. Sol blasa. Obo ni dol na? Iye wala. Iye wala, iye wala. Sol blasa, boro different obo, obo, obo. Sisi ba bo. Tini apai tumani no katla kotor no jono khaksa na laikha aroni kaka bai. Hwnkhe iko omo khe baja seri karimani odek tei odek hwnkhe mui songwi ri rikha. Tamo songkha hwnkhe milok bai. Pura phaikhe no sramkha songkha jora se kwrwi khe iko. Hwnkhe bokhorok digini ang tubukha, ang bagwi bokhorokno hwnkhe mojeng khai ri rikha. Bo khe maisi chai tongkha iko achugwi nai. Hwnkhe omo hwnkhe tini ang bora khainai hinwi uansuk tongmani khaimaliya khana khasinai mui bang. Time wngwi tongo 7ta, tuition hwnkhe bo pori paikha, 6:30 o suti ri rikha. Bo pori rikha tini. Ang khai mai mui songkha ta. Ani bwsa kai ang bai bai video nailai tonglaio hwnkhe. Tabuk ang thangna kho ang. Tam he? Chaya ang tabuk. Mai chaya kho. Bo sim chakha ta. Iya, iya, yo. Tabuk khe 9ta tamkha, 9ta tamwi nai ang bo mai se paikha tai amo song bai kok se paikha video call o ama babu. Ang mwnai khai bai kotor bai simi kok sajaya kho, bai kotor no call khaina gena tabuk. Salo waisa kok ma sao, ang bai khe bai kotor khe waisa waisa se phone khaijago. Tang khe bini bo jora kwrwi, ani bo jora kwrwi bwla. Hwnkhe mwnai bo hostel thangjak hwnkhe bono waisa waisa call khaijak, bo jephuru call khaiya aphuru simi se ang call khaijago. Pogo, mane pogya khatango haiphano jora kwrwi kha, jora kwrwini bagwi. Hwnkhe ama songno, ama song khe daily mang phone khaio. Iya borok thuya kho tak phano. Bo mai se paikha. Thubi thup de. Thup de. Thup, thup. Hi, hindi ba. Tam samo kol. Ani. Ani mama bo mai se paikha. Tini khe ani mama dud bai mai chao hinwi. Ang dud bai mai chao hinwi. Yang sini bisna rok kunphang khaijak kho borok khe rwjaya hapjak hi. Hwnkhe chwng khe TV nai tongo mama bai kwnwi ma bo. Ei mwktwi thangwi tongkha. Tokbura khe tini buma saichung hwnwi nogo thang paikha. Bupha hwnkhe ayango tokburani bumani no para digi o mane bini nansong phano to bwkra bari o thangkha ta. Jitendra bwkra bari o tamo bini nanani bono sara tong pua bagwi. Hinkhe ani tini ni vlog aswk jora twi no bahai ma tongjak khe comment khai sadi tai tam tam improve khaina nang norok ano sadi. Jotono no hor. Tei kaisa kok sana muchungo ano comment phaio, bai nwng tamni bagwi Lakti no nini nwprangjwk no bung khui ringsa hinwi sao. Bini bung Lakti ya bwle abo chwng hamjagwi lobwi ringlaima se. Bono ang bung khui ringya, bini bung tongo alada. Kuno mane tang bung khung ringsa rwo. Hwnkhe bung, bini bung alada tongo, obo chwng Lakti mane tamo ba, Lakti mane Yalakti pho Yalakti. Am bagwi se chwng bono, "O Yalakti!" hinwi hamjagwi se Yalakti hinwi ringlaio. Joli bo Yalakti, hamjagwi bo Yalakti, chajagwi bo Yalakti. Hinkhe bini bung no alada tongo, bini bung khai ulo sao nong no norok swngkha hwnkhe sao. Abo hai kheno ani buprang sani bo alada bumung tongo asol. Obo hwnkhe Bui ringlaimani bumung se Jitendra, Jitendra hinwi ang hwnmani. Nayok hai wng tongbaio borok, ang bagwi nayok hai chwla kaham kaham po, ang bagwi nayokni mung twi ringbaio, hwnkhe bui khe Jiten hinwi ringo, ang khe Jitendra hinwi ringo ta. Hwnkhe ani bwsani mung hwnkhe parani mung khe Nayok se. Boni mung hwnkhe Dormendro. Hai phano ani bwsani mung asol mung to Biprojit se. Hai phano Dormendro hinwi nai bui ringo, hwnkhe baksa khe Nayok hinwi ringo, hwnkhe yang Dormendro bai Jitendro ta. Ahai ta iko, bong bung no alada tongo, abo lobi ringlaima se.